Mata upu e lua se fulufā, o le malaia o Ierusalema. Ua o mai fo i le afionga Jehova ia te au, i le iwa o tausanga i le se fulu o masina. I le aso e se fulu o le masina, ua whapea mai. Le atali ia o le tangata, ia e tusia le ingo o le aso, o le nei lava aso. Na papa i le tupo Papelonia Jerusalema i le nei lava aso. Sa uni atu ia se fata o toile a inga fō vale, ma fai atu ia te ilatou. O lo whapea na whetala i mai o le ali o Jehova. Whae e ia se ulo, i na whae e ia, malilingi ia i se vai. Whaapotopoto ia i o na tūwhaanga, o tūwhaanga le lei uma o le alanga vai, ma le alanga lima. I na whaatumu ia iwi e sili o na le lei. I na ave ia e ua sili o na le lei o le lafu mamoe. Ma whaaputuina iwi o na lalo, ia whaavevela ia. Ia pupuna, ma ia la tautunua iwi o iai. O le mea lea ua whapeau na whetalai mai ai o le ali o Jehova. O i tā lofa i lea ai o e toto lima. O le ulo wa iailo na ota, ma ua le tea e se ailo na ota. I nā tō a e ia tu whaanga taitasi. A wana i whai iai se vili. A wā o lo i totonu ia te ia le toto la na fasi. Na ia tu ai i lunga lava o le papa i ila. Wa ia le sasaa iai le ele ufiti ai i le efuefu. Wa autu ina le toto la na fasi lunga o le papa i ila. Ia le ufitia. Ina ia whatupu ina i le ita, ia matua tau i atuai. O le mele o lo whapeo na whetalai mai ai o le ali o Jehova. O i tā lofa i le a ai o e toto lima. O au, o te whaatele ina le whaaputu ngā whawhie. La utele ane ia i ai o whawhie, i nā whaamumu ia le afi, ia whaumatia le a ano, ia matua whaamanongi i ai, o iwi foi ia susunuina. I le whae ane ai e le sua, i lunga i o na malala, ina ia vevela lo na apa me mea, ma ia a asa, ia usi ai lo na leanga i totonu, ia whaumatia lo na ota. Ua lailo alava ia i ngā luenga mamafa, a ele i mawai atu lo na ota tele i ate ia. E ile afi lo na ota. E ia ile ula vale lo na leanga. A wa ua ou wha mamaina oe. A ele i mama oe. E le toe wha mamaina lava oe i lo leanga. Se ia ou whata unu uantu lo uita i ate oe. O a ua Jehova ua ou whai atu. E o lava. O te whaia lava. O te le tuua, o te le whaasauina, o te le salambo. La tau te whaamasino ia te oe tu sa mauala, mau mea, ua e whaia, ua whetalai mai ai le ali o Jehova. Ua o mai fo i le afionga Jehova ia te au, ua whapea mai. Le atali i o le tangata, whauta, o le au ave se ina ia te oe i le mala, le ua e fia i ai, a e te le tangitui, e te le tangi. E le malingi fo i o loi mata. Ia e oi le mu. A wale whaanoa i e uoti. No noa ia lau pale ia te oi. Ma whaase e o vai. A wale ufitia lau lau ngutu au pito lunga. A ua fo i e te ai. Le mea e ai a tangata. O na outau talantu le i le nuu i le tai ao. Na oti fo i la uava i le afi. Ona o whaile i le tae au e pei ona polo a ina mai ai o au. Ona whai mai ai leo le nuu ia te au. E te le whaali mai e ia te i mātou. Po oa ea ia mea ia te i mātou ua e whaia. Ona o whaia tua i lea ia te i lātou. Na o mai le awhionga Jehova ia te au, ua whapea mai. Whaia tu ia le a ingo Israelu. O lo whapea ona whetalai mai o le ali o Jehova. Whauta. O te whaaleanga ina lo malu. O lo o tau malo si tau te mita ai. O le mea ua o tau fia i ai. Ma le mea ua nau i ai o tau loto. O tau wantali i fo i mo o tau a whawhino e o tu ua e o tau. E oti i lantau i le pelu. Tau te whai fo i e pei o na whai ai au. Tau te leu fitia o tau la ngutu au pito lunga. Tau te le a ai fo i le mea ai a tangata. E iai o tau pale i o tau ulu.
mo outou se e vai o outou vai. Tou te le tangitui, tou te le fetangisi. Ai tau au ina wha umatia outou. Ona wa outou wanga sala. Tou te feo i fo i le tasi le tasi. O lea e whai ai e se kielu ma whai longa ia te outou. E wha peo mea uma ua whaia e ia. E wha peo foi ona whaia e outou. Ao o mai lea mea. O na outou i lo ai lea. O au lava o lea li o Yehova. O oe nā fo i le antali o le tangata. O le asou te ave e seina ai ante i lantou lo lantou malosi. O le fia i lo lantou mamalu. O le mea wa lantou fia i ai. O le mea wa nau i ai o lantou loto. O lantou wantali i ma o lantou wafafine. E le sau e i ante oe le wasao. I le aso e longolongo ai i ante oe. O le aso lea, e whaanganga nai oe i le wasao mai. Ona e tau tala lea. Ma e le toi whaalolongo. E whaifo i oe ma whailonga i ate i latou. O na iloa i le i latou. O au lava o Yehova.